Cinta seorang ayah yang tersembunyi kepada anak-anaknya. Seorang ayah akan selalu tersembunyi di dalam hati dan senyumannya. Terkadang dalam bersedih, seorang ayah lebih banyak diam karena memang tak pandai untuk menangis. Cinta seorang ayah memang tak terlihat karena dia memang tak pandai menunjukkannya. Air mata seorang ayah hanya ada di dalam hatinya. Seorang ayah kuat menahan penderitaan, tapi seorang ayah akan hancur jika melihat anak-anaknya dalam kesedihan. Seorang ayah selalu punya 1000 alasan untuk tetap berjuang dan menepis kesedihannya. Seorang ayah mengajarkan tentang pengorbanan, sedang seorang ibu mengajarkan tentang ketulusan. Seorang ayah pasti mengerti semua keinginan anaknya, tapi sebaliknya, seorang anak terkadang bersikap tak acuh terhadap ayahnya. Dalam doanya selalu diucapkan dalam hati, "Anakku, jadilah anak yang pantang menyerah, disiplin, sabar, dan tangguh. Anakku, walaupun aku tetap diam saat engkau memarahiku, aku akan tetap berusaha untuk mencari rezeki untukmu dan membesarkan dirimu. Anakku, kelak jika ada seorang laki-laki atau wanita yang tulus mencintaimu, adalah dia yang tak akan membiarkan dirimu disakiti oleh orang lain, termasuk disakiti oleh dirinya sendiri. Sekuat atau sekekar apapun tubuh seorang ayah, ia akan merasa lemah saat melihat buah hatinya sakit." Kemudian seorang ayah selalu berpesan, "Anakku, hati-hati akan adanya pujian, karena itu bisa membuat dirimu sombong."